Rumah Panjai Kitai. Nya alai anak anak nya tau subscribe, like, share ngagai kita nya tinggal ila. Ya tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru baka selama mega ka sekali tu aku mai kita ninga ka tampung cherita empari tempan besi tu kujung ke agi. Kitai nyau datai ba tusun ti ke 94 sekali tu. Nyadi ba tusun ke dulu agi ari tu kita udah ninga ke rangau ke ngelulu ke diri nyadi manang. Baru berengkah belian bebunuh buyu. Laban ku iya semengat jaban Apai Junau nya udah dikurung antu kara dalam sangkar. Nya utai kena tau enda dabi ku iya. Laban nya ka dibunuh orang malam nya. Aaa nyau kepuas rangau ngaga diri ngumbai antu kara nya tadi dia ari perlu ribut. Api ke ditungkun sida semak kaki jaban ke gali nya tadi perlu padam magang. Au enda lama udah nya tadi dinga kenu ada da meram utai da luar nih. Rangau perlu mekechit sambil megai duku jaban nya tadi. Entah. Kini enda rangau nya mekechit enda nemu kitai. Naka tu cherita iya enda dilengka ka kitai ba tusun ke 93 nyin tadi. Diatu kitai ninga ka kini ka rangau tu mekechit ba tusun ti ke 94 tu au ninga kita. Au meda utai bansa nya tadi dia deh bala sa junau ke duduk ari kaki apai iya ba bilik tadi lalu begau ne. Sida ke begau nya tadi endang mayuh iya nya takut ke mayuh nya tadi laban utai kena sigi antu ku jaku. Lebih agi lebuh sida ke nyau ninga utai ke demeram nya tadi. Udah nya peda sida iya dinding dapur lalu baka ke ditumpu orang. Orang penyu bekesebar ari pansut ke ruai ke. Junau tu agi deh degi enda nemu nama utai ka dikereja iya. Agi ke genung dia iya dalam petang nya. Ka iya rari iya enda kempang ninggal ka apai iya ke agi ke garing dia. Ka iya kenan dia iya mega nangi sereta bisi takut meda utai bangai nyelai bansa nya deh. Nya alai ku jerita tudah junau kekadang iya belanda ngagai pintu ruai lalu kekadang iya nikal baru ga ke bilik. Tak nyau ka kalat deh tudah tuai nya tadi beselut enggau orang dia orang penyu chapuh indu nembiak laki. Nyadi orang bukai sama udah rari magang nyengkaum indai iya ke sama duduk. Enda jauh ari laki iya jaban nya tadi. Utai ke didinga sida da meram nya tadi sereta lalu ngusak dinding sigi antu meh nya ku sida iya. Nya kebuah sida tadi nyundap apai enda bindai ngerari kediri keruai pansut keruai magang sida iya. Nya meh tudah junau udah ke pansut keruai enda lama. Dia iya lalu nikal pulai ke bilik baru laban deka meda apai iya ke benung dipelian ke rangau nya tadi. Tang lebuh iya datai di bilik baru, dia ita meda manang ke belian ke apai iya nya tadi tak kekinding megai pala ba mua pintu bilik dapur nya tadi. Manang nya lalu nanya iya, "Eh, sapa giga nunggal?" Ka ngiga apai di Junat Jaban ti di ngiga iya tu iya meh tu akan pegai aku tu nya pala iya tu. Tadi di madah ka mayuh pala Iban udah dipumpung ngena duku apai nuan tu. Tang diatu duku tu ukai semina bedengah pala Iban tang mega bedengah pala Jaban empu. Bedau tunggal bedau chukup. Ngemayuh nya iya ke udah di dengah duku tu ngemayuh nya meh pala kita da menua tu ila deka dipumpung kami. Pia ku Ranggau. Lebuh iya ke bejaku nyin tadi nadai munyi jaku manang agi iya. Iya ga nyuna nyadi manang agi dah Ranggau tu. Oh lebuh inya nemu orang ke dikumbai sida iya manang nya tadi tanyung munsuh lalu udah mega mumpung pala apai iya. Dia dijunau tang naka naka iya pemedis ati iya. Iya pun belanda nikal keruai lalu ngambi duku pengayau iya empu. Udah iya bulih duku nya, dia iya lalu pulai baru ke bilik. Datai iya di bilik, iya nadai meda orang iya ke udah mumpung pala apai iya nya tadi. Junau perlu mayung neh dikena mantup ke pemedis ati iya meda apai iya ke udah parai dipumpung orang ke ngumbai diri manang ka berubat apai iya nya tadi. Aaa nyadi diatu kitai ninga ka jerita tu nya kini ka rangau dinya. Nyadi lebuh rangau ke mekecit udah utai ke demeram dinga sida nya tadi iya lalu mumpung bala jaban sereta lalu terjun ke tanah. Utai ke dinga sida demeram nya nya endang bungin uyang nya malik diri nyadi antu. Iya gendang sigi tak antu keti enda deh. Nyadi empari lalu terjun mega ke tanah lalu terus belanda ngagai endur seduai iya ranggau ke ngelalaika senyata seduai iya. Laban empari tu endang bisi uhh batu mata ukui dikena iya bejalai malam dia iya nadai pemedis napat ke endur senyata seduai iya ranggau nya tadi. Datai iya ba Ranggau baru dia iya lalu nyua ke duku Ranggau tang Ranggau nama nya enggai ngena duku iya empu laban iya deka ngena duku jaban empu kena iya munuh orang dia tadi. Suba iya ngena duku tu mupung pala ketiban nyadi diatu nya awak ke iya empu ka ngasai ke pala sida iya ditajar aku. Pia ku Rangau madah ke Empari. Udah nya tadi dia seduai iya pan lalu bejalai suruk dampa nya ari baruh rumah lalu mansang ngagai tengah laman. Dia seduai iya lalu ngangau ke bala sida junau iya ke agi begau dalam dampa nyin tadi. Tu tu kami unggal junau ditu kami. Ti nuan nyaka nurun ba buti enggau kenuai bakih tu tu nurun kita madi. Bayak kenuai tu nadai orang bukai tu enggau kenuai ditu. Pia ku Rangau bejaku ba tengah laman weh. Ninga orang teng angau ke agi tengah laman dia dijunau lalu mai bala iya nurun ke tanah. Ku jerita semua lelaki ke nyengala keriang tau bepantap. Ba dampa nya ka semina enam iku aja. Udah nya anak mit enggau bala sida ke indu indu. Junau lalu mai sida enam tari nurun ke tanah lalu ngansak kerangau seduai empari. Bala munsuh laban ke endang enda ngadang munsuh bisi datai deh. Dia sida sebuat sigi nadai sedia sida iya. Nurun ke baruh tang semina bebai ke duku aja. Ku ati sida iya nya tadi, seduai nya ulih satup sida tubuh enam. Junau, nya ukai nurun ari tangga empa medis ati iya. Tang meh nyu terjun kenu iya ari pala tangga. Datai da baruh lalu besatup enggau ranggau. Seduai iya ke bepantap nya tadi sigi dalam petang nya. Tang maya nya bulan baru udah ka pansut, baru ayan bulan nya alai bisi tampak mimit tadi. Nyadi empari tu lalu enda enggau tudah rangau belaban iya nya laban iya ka enda sigi ka ngelak ke ipar iya nya aja ka meda gaya empa iya. Iya ka meda pengering enggau pemerani rangau lebuh ke belaban enggau munsuh. Nama deh bendar amat meh tudah rangau ngelaban junau eh enggau lima iku agi kaban iya. Tudah tuai nyau dikelingi sida enam nya tadi. Nyau kelama-lama sida ke bepantap enggau pangan diri dia siku ari bala munsuh lalu bakal kena pantap ranggau ngena duku jaban nya tadi. Peda kenu munsuh nya telu ngerenut perut iya. Iya mah lalu teduduk enda dapat diri agi. Siku udah teduduk rebah enda dapat angkat agi, agi ga lima iku bedau nyengkaum Junau anak jaban nya tadi. Junau tu kebal amat ku jerita iya ga sikar laban iya kena sigi bujang berani sida da menua nya deh. Bulan penyu majak terang. Utai ba tengah laman nyu majak tampak. Ranggau ke bepantap nya tadi sigi te ngena duku jaban aja iya nadai beterabai. Munsuh pan nadai mega beterabai. Laban nyu enda tambi ke terabai deh lebuh sida ke nurun ke tanah nya tadi. Tambah mega junau tu ngumbai munsuh dua iku nya enda ibuh beterabai ngelaban pan pia ku ati iya tadi alah meh utai ke ka dua iku ke nya pia ku runding junau tadi meda seduai kena mayuh. Tang meh ku jerita taja pa nya kedua kali Ranggau udah kala bebunuh ngelaban munsuh tang ke sekali nya utai mar agi enda baka lebuh sida ke ngelaban bala tir enggau jelu jugam suba. Aa lebuh ke bepantap nya tadi dia iya nyau tingat ke jaku peransang Bungai Nuing seduai Empari ke madah ke anak lelaki enda tau enda napi utai ke pedis ti deka dikelala orang ti deka nyadi berani sereta nyadi tuai orang. Jaku ari seduai nya mah ke nyadi peransang Ranggau lebuh ke ngelaban Junau enggau bala iya. Nya alai taja pan Junau enggau bala iya ngemendar nya ngelaban Ranggau tadi tang Ranggau nadai berasai lelak nadai berasai ikak penu iya nadai pedis meh iya. Kira ke bisi sebatang ruko meh munsuh ke udah teduduk nya tadi enda dapat angkat agi peda siku agi ga sida nya lalu tebimbing rebah lalu tesandih ba pun lalau semak kaki tangga dia. Iya nya da peda Ranggau tu tadi balat endar bakal. Darah iya kai memain pemayuh tau pansut ari tubuh iya. Nyadi empari ke agi mengkang bediri tetegir enda jauh ari sida ke bepantap nya tadi lalu nyelup kaki atap dampa nya. Peda kenu api nya lalu nyadi makai kaki atap nya tadi. Bala sida ke indu Enggau bala nembiak perlu begau ngerari kediri nya. Meda baka nya, dia Junau lalu ninggalka bala iya ke ngelaban Ranggau nya tadi. Iya lalu begui-guai niki ngagai dampa laban deka ngambi bini enggau anak iya. Meda Junau nyu ninggalka sida, dia sida tiga iku ke bukai ke agi kering belaban enggau Ranggau perlu belanda ga mulai kediri ngagai dampa ke atas. Meda orang nyu nadai ngelaban iya agi dia Ranggau lalu nguing ngagai seduai ke udah bakal nya tadi. Tena chechamang lalu ditajar iya seduai dua iku nya nih. Udah pala seduai nya ulih iya, Ranggau perlu ngebu kediri. Empari sigi nadai da peda iya agi udah ke nyelup kaki atap dampa nya tadi. Au udah nya Ranggau lalu begui-guai naban ke tiga igi pala ke ulih iya nya tadi. Sigi pala jaban lalu dua igi nya pala orang bukai ke belaban enggau iya ba tengah laman. Datai ba pendai dia iya meda empari bediri dia nganti iya. Udah nya seduai empari pan lalu merejuk sungai nya lalu bejalai napat ke tempat ke udah dipadah ke Bungai Nuyang lemai nya tadi. Au sereta seduai datai ba endur nya peda kenu Bungai Nuyang benung dedegus nginsap. Ukai memain mesai insap Bungai Nuyang weh. Amat mesai tunjuk indu kaki. Au gelung daun gentok nya. Nya utai ke dinsap iya. Apo igat rangau manah meh nya nuan. Ulih nyelai tiga igi buah ranyai ke merundai panjai jabung. Amat pama digat. Aku agi maya umur da nya meh nya baka ngedi nya mutai ulih aku lebuh ke debai aya dikeling ngiga igi mudan. Nyalai laban pemerani nuan nyau sebaka enggau pemerani aku nuan igat. Nyadi anak aku deh igat rangau. Aku ngambu deh anak aku. Jalai kila lusa dudi hari maya utai bisi lekat bisi sendat bisi ngachau ngeregau nuan, nuan enda tau enda ngangau ka aku apai deh tu. Aku tu nyadi apai deh. Taja pia nuan anak enda tau sekali-kali buruk ngereja pengawa. Nuan anang ngarap ke orang bukai ulih nulung nuan. Peda deh aku tu. Aku jarang minta bantu orang ti maya aku ngereja pengawa. Keba kami da Panggau Libau din sigi selalu besema ka aku. Taja pan aku mangah sereta kasar anak. Nuan anak nitih ka perangai aku. Nuan mega enda tau enda rurus ati begulai enggau orang. Nyadi seduai mulai kediri malam tu. Tang anang terus pulai ke rumah kita. Seduai bemalam dulu ba langkau umai sida dom pari. Tumu pagi pegila baru seduai mulai kediri ke rumah. Datai di rumah din, ha intu manah ka entu pala tiga igi nya. Nuan pia ga dom pari, nuan enda tau enda ngajar ipar nuan pasal jalai ngidup kediri enggau ngereja pengawa bukai. Nama utai ke deka bisi ke nuan enda tau enda dibagi ti enggau iya. Aku enda enggau seduai agi udah tu. Seduai nadai utai diulu ke agi laban sama bela udah kering sama udah berani. Udah tu lagi kitai tiga beserara. Seduai bejalai tu dah tu hari hari tinting tu seduai bejalai belama-lama kian ke. Lalu enda jauh ari punggang tinting tu nya temuda kita nya. Pia ke Bungai Nuyang bejaku enggau Ranggau seduai Empari. Nya alai ku jerita orang kelia Ranggau tu ditulung Bungai Nuyang. Nya kebuah Ranggau tu bisi ka kasar-kasar jaku enggau orang. Tang taja pia iya enda jai ati. Lebuh ngereja pengawa mega, iya sigi enda tentu bepanggai ba orang laban iya ke kering baka apai iya Bungai Nuing. Ti maya iya bisi pengawa tauka gawai besai dia Bungai Nuing tu sigi selalu datai. Kekadang nyawa iya nya bisi deh dinga bejaku meletup deh. Tubuh iya nadai dipeda. Ai tuak ku jerita tubuh tak lesap menua meniga mangkuk dayan kelia dirup iya. Kali iya ngelanggak nya. Tang nadai siku orang ulih meda iya semina ranggau seduai bini iya nasi aja. Indah kunchit kemali deh enda ulih meda bungai nuing ku cherita. Nya alai nyu nikal baru ngagai cherita empari seduai ranggau tu tadi. Udah ke dajar bungai nuing nya tadi sida tiga pan lalu beserara. Bungai Nuing laban ke sigi antu. Sereta iya badu bejaku iya lalu lesap nadai dipeda agi. Dinga lalu nyeru din di seberai din. Munyi antu meh iya. Udah nya Empari seduai Rangau lalu mupuk bejalai ngelaban petang nengah tinting ke dipadah ke Bungai Nuing nya tadi. Empari laban iya ke bisi batu mata udok lalu dulu ke seduai iya. Rangau ke nitih dudi pan sama baka empari mega sama bejalai baka ke siang hari. Enda berasai seduai ke bejalai ninting belama lama lama dia seduai apai nyau datai ba ujung tinting nya. Nurun seduai ke baruh sepi nyau rembus ba rapi temuda sida empari. Enda lama udah ngejang ke nya dia seduai perlu datai ba langkau umai iya ke alai seduai betemu enggau Bungai Nuyang dulu agi ari nya. Aa malam nya empari seduai Ranggau lalu nat kediri lebih agi tudah Ranggau ke udah lelak amat bebunuh ngelaban munsuh. Ku jerita jaban ke dipumpung Ranggau maya ke belian bebunuh buyu nya endang siku ari tuai munsuh maya nya munya ke selalu kayau anak ngelaban bansa Iban. Amat mayuh Iban udah mati dibunuh seduai menyanak nya. Iya nya Junau enggau sida serumah lebih agi maya Iban ke turun sebelah umai tauka maya ngereja pengawa bukai sebelah dalam kampung. Lebuh Bungai Nuing ke nguluka Empari seduai Ranggau datai ngagai dampa sida dia jaban tu. Bedau ngaga rumah besai iya. Rumah sida iya nyudah angus kira bisi lima bulan ke udah. Iya ke bendar mayuh sida jaban tu serumah. Tang dampa sida enda begulai ngachir jauh ari pangan diri. Nya kebuah sida ba dampa bukai tadi enda nemu penusah. Junau tu laban uhh sida iya kena semak bedamping enggau pangan diri. Nadai meh orang nemu apai iya ke parai dipumpung munsuh maya ke belian ke iya ku jaku. Semadi sida nya meda api terang lalu berandah malam nya baru sida bedampa bukai nemu sida junau tu bisi penusah. Ya. Ni nya munyi tusun iya ti ke 94. Dan nemu kita ditu ni kebuah rangau tu ke ngkechit lebuh iya ke belian bebunuh buyu nya tadi ke. Nyadi udah tu nyau pemulai seduai iya empari ke rumah ke. Kitai ninga ke ba tusun ti ke 95. Bah ngetu dulu aku neh. Nganti kitai ke betemu ba tusun 95 nyin ila. Ok bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu segalang burung rebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita. Sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.